días a todos. Bienvenidos al segundo espectáculo del ciclo de poesía en el Corral 2015. Muchísimas gracias, como siempre, a todo el equipo del Corral, del primero al último. Sin ellos, nada de esto sería posible. Tampoco sería posible, muchísimas gracias también a ellos, si los colaboradores del ciclo, Librería Diógenes, Fotografía y Estilo, Revista Magmania, Editorial Polibea, El Gaviero, Universidad de Alcalá de Henares e Hijos y Amigos de Alcalá. En particular, además, quiero agradecer su colaboración siempre a nuestros patrocinadores, a UNEMA, a Saluma, y en concreto, además, para este espectáculo, porque son ellos los que contribuyen a que vengan los dos poetas de los que vais a disfrutar esta tarde, a la Posada de Ojalata. Gracias siempre por vuestra fidelidad a vosotros. Sois un público maravilloso y ya os lo dije desde las primeras ocasiones, ya os veo absolutamente adictos. Esto genera una adicción que va de mes en mes creciendo. Lo malo es que nos quedamos en abril. Bueno, hasta el año siguiente, hasta el año que viene, tendréis que esperar a la próxima dosis. Gracias de corazón por vuestra presencia y por contribuir en la urna de la entrada, que es un elemento fundamental para que los espectáculos se desarrollen. Muchos elementos de acceso, muchas participaciones de colaboradores vienen de la urna directamente y es una maravilla poder contar con vuestra contribución físicamente también de esta manera. En esa ocasión, cuando propuse a Sergio Barreiro dirigir el espectáculo, le pedí un acto sencillo. Y está claro que no soy un gran coordinador de estas jornadas, porque él creo que ha hecho el más multitudinario y complejo de todos los espectáculos de todos estos años de ciclo. Paco Peña podrá decirme luego si tuvo en algún momento a 13 o 14 personas en un espectáculo. Todas perfectamente bien imbricadas, todas perfectamente coordinadas, gracias a la maestría de Sergio. El espectáculo es un enorme mosaico en el que se aunan muchas artes. Hoy voy a ser un poco más largo en mi presentación porque hay tantos participantes y de todos quiero hablar que no podría ser más breve. Por un lado, en el ámbito escénico contamos con un actor, con Gabriel García, y con Héctor Lindström, que es bailarín y autor, ahora entenderéis todo esto, de la pintura que compone el último audiovisual. Por otro lado, en el ámbito puramente pictórico, contamos con la obra abstracta de Abrecía de Héctor, pero también con originales de Jairo Alfonso Castellano, uno de los artistas contemporáneos cubanos más importantes de la actualidad, que ha trabajado para el espectáculo nada más y nada menos que desde Nueva York. No sé si se lo podremos retransmitir quizás por algún streaming, sería maravilloso, pero él ha trabajado con obra original, pero también con obra hecha a propósito para este espectáculo desde Nueva York, mano a mano con Sergio. Todo ello además ha sido grabado, montado y genialmente coreografiado en cuanto a los vídeos por Diego Fernández Gonzalo, que sesión tras sesión se convierte en una pieza más y más fundamental del ciclo. En cuanto a la música, ahí veis preparado ya el espacio musical. Debo subrayar que salvo algún tema, dos apenas, todo está compuesto ad hoc para el espectáculo. Todo está inspirado en la obra de los poetas o incluso tiene como letra algunos de los poemas de nuestros dos poetas, de Verónica y de Andrés. Alejandro Frometa, que también toca en esta ocasión la guitarra y dirige el combo que tenemos preparado para hoy, es el compositor de estas piezas. Y le acompañan Janet Sierra a la voz, Jesús Serrano al saxo y Bruno Carrasco a la percusión. Todo ello, ya os decía, con la asistencia de dirección de Inés Espinosa, todo ello dirigido por Sergio Barreiro, al que agradezco desde aquí el enorme esfuerzo que ha hecho para llevar adelante este espectáculo. En suma, leemos el futuro a través de la cultura, a través de la literatura, a través de la poesía, de la palabra escrita, de la letra, y la vamos a leer hoy a través de la voz de dos jóvenes poetas, dos de los más relevantes de España, Verónica y Andrés. Veréis que creo que la predicción que hemos hecho, la predicción de que son poetas para la historia del futuro, es acertada. El próximo 8 de abril cerramos el ciclo con el espectáculo Solo en tierra ajena, basado en el exilio, la temática del exilio. Correrá a cargo de Ana Otero y de Juan Carlos Talavera. Espero que disfrutéis la velada de esta noche y si no tenemos nada más
que tratar. Vamos con el espectáculo. Sergio, dime. Fran, por favor, ¿puedes recordar que apaguen los móviles? Muy bien. De nombre extranjero, lo encontré en el puerto un anochecer, cuando el blanco faro sobre los veleros su beso de plata dejaba caer. Era hermoso y rubio como la cerveza, el pecho tatuado con un corazón, y en su voz amarga había la tristeza doliente y cansada del acordeón. Y ante dos copas de aguardiente sobre el manchado mostrador, él fue contándome entre dientes la vieja historia de su amor. Mira mi brazo tatuado con este nombre de mujer, es el recuerdo de un pasado que nunca más ha de volver. Ella me quiso y me ha olvidado, en cambio yo no la olvidé, y para siempre voy marcado con este nombre de mujer. Él se fue una tarde con rumbo ignorado en el mismo barco que lo trajo a mí, pero entre mis labios se dejó olvidado un beso de amante que yo le pedí. Errante lo busco por todos los puertos, a los marineros pregunto por él, y nadie me dice si está vivo o muerto, y sigo en mi duda buscándolo fiel, y voy sangrando lentamente de mostrador en mostrador ante una copa de aguardiente donde se ahoga mi dolor. Escúchame, marinero, y dime qué sabes de él. Era gallardo y altanero, y era más rubio que la miel. Mira su nombre de extranjero, escrito aquí sobre mi piel. Si te lo encuentras, marinero, dile que yo muero por él.
Aquellas madrugadas en los puertos, de tabernas insomnes y los acordeones del destierro, no buscaba a los rubios marineros, aquellos extranjeros de frondosos tatuajes que se apoyaban en los mostradores y su aliento traía el aguardiente de las naves errantes y los rostros de mujeres nocturnas y remotas. No buscaba a esos otros marineros cuyas promesas se difuminaban en una despedida inexistente y siempre se marchaban en las tardes de junio para no regresar, que daba el nombre como único amuleto de su paso, junto a aquellas palabras que se dicen cuando sabemos que el exilio acecha, que podemos quedarnos o escapar. Los tatuajes quemaban y esas noches yo buscaba el camino de regreso hacia Ítaca, las colinas de Roma, la ciudad de Cavafis, o un barco que zarpara a la isla de Safo. El invierno en Lisboa. Visitamos los bares donde huía Viralbo, un solo de trompeta, 4 rosas y aquel olor tan tuyo a libros de ficción. Un tranvía amarillo subía al cementerio dos prazeres. Madragoa. Eran los días de las sensaciones. Erré por la ciudad, me deslumbraba la intensa luz de Praça do Comercio. Lisboa me acogía y era libre en el anonimato del marino, del fugitivo, del recién llegado, con el impulso de abarcarlo todo. Fue así como llegué hasta Madragoa aquel lunes ocioso que se abrían miles de azulejos. De repente, el miedo de minúsculas tabernas donde almorzaban los descaminados. Mi bisabuelo posa con uniforme a rayas en un estudio de Pinar del Río. Tiene aquel gesto grave del recién reclutado, que siempre había pensado que la patria se almacenaba entre la naftalina de las casullas Nazareno y Oro, o en la tarde de sol de un patio de cuadrillas. Hasta que en el embarque, los labios del sargento se llenaron altivos con la palabra España. El mismo gesto del torero clásico y algo meditabundo, que se enfrenta a aquella artificiosa soledad del retrato. Pero ¿en qué pensaría el bisabuelo en el etéreo instante de la fotografía? Reconstruyo esta historia colectiva, que es la misma de siempre. Es el soldado que ve pasar la muerte a cañonazos en la explanada de los Palmerales, o la intuye acechando entre epidemias sobre lechos de yodo. Y se imagina, cuando acabe esa guerra perdida de antemano, con aquella mulata que tenía un puesto de santera frente a la catedral, y sabía a vainilla y a jugosa guanábana. Se piensa convertido en indiano, propietario de un ingenio de azúcar, paseando el domingo con su puro y su traje de lino almidonado, con fondo musical de banda de kiosco y un olor familiar a caramelos tostados en la feria. No sabía, mi bisabuelo, en el etéreo instante en que fue retratado, que esperaba un barco de tullidos de regreso a la vieja metrópoli, el vendaje gangrenado de pérdidas, Castilla y los caminos de la transhumancia. El lenguaje del nómada. El lenguaje del nómada es sencillo. Se gestan las vasijas de barro sin cocer. No malgasta palabras.
Era lúcida esta forma de entrega, la audacia y aquel vuelo de Milanos por las murallas de la vieja Delhi. Prithviraj Road, Delhi, 14 horas. Esta joven mendiga que se quema las plantas de los pies en el asfalto, la piel de la ciudad en carne viva, 47 grados y humedad por avenidas de la Iniciación y magnolios sin sombra, caos, rickshaws donde viajamos siempre a la deriva y el riesgo se parece a la navaja algo oxidada del barbero ebrio. La piel de la ciudad en dispensarios y en las estrías de la obrera paria que carga en la cabeza 6 ladrillos bajo un sol de escorpiones. Lejanía donde desconocemos lo ilusorio, agazapado bajo las guirnaldas, en el umbral de un templo donde Vishnu se reencarna en la piel de un jabalí. Gwalior. Crecía un tamarindo junto a la tumba del cantor virtuoso y no probé sus frutos. En aquella ciudad que descubrí a través de mis miedos, huía de mí misma, de las celdas y el doble filo de la expectación. Subí hasta el fuerte, prolongué las horas. Ciudad, musculatura de caballo, ciudad, nervio animal a mediodía, que simultaneaba sus acciones en la fatiga de los rickshawalas pedaleando con el viento en contra, en los porteadores de costales de cúrcuma, a través del joyero que un domingo disecciona ónix rojo. Madrás. Estas lluvias continuas en Madrás y el difícil regreso de las islas en mitad del otoño, entre cortes de luz y la certeza de encharcada metrópoli que anuncia el aislamiento como el desarraigo de un viejo sanatorio sin ventanas e hileras de camastros. El diluvio sobre Madrás y aquella luz plomiza de una ciudad ajena, sin memoria, en donde no hay ninguna escribanía como imagina Borges, en la que un estudiante fugitivo mira una sucesión de amaneceres, en donde no hay un cuarto de pensión que da la algarabía del barrio musulmán o a una calleja donde sastres insomnes apuestan a los dados, solo lluvias frente a las cristaleras de aeropuerto y el dolor inconsciente de existir, una espiral de cobras desdobladas. Ofrenda por todo aquello que nos fue negado, el néctar que bebían los amantes de miniaturas persas y fondo azul añil, el cítrico esplendor que precedía el rechazo, recreo las ajorcas, su sonido en los tobillos de la bailarina, el sosiego rural de los bueyes de agua y la perplejidad de los viajeros cegados por la luz magenta y cobre. El cítrico esplendor, la desnudez, gestada bajo lámparas de aceite tras una larga espera, madrugada portadora de esencias de tomillo y el roce de los torsos que escondían la alquimia y sus secretos minerales. Café El Descanso. Un café clandestino en la esquina de calles bulliciosas. Café de muros verdes, densas capas de humo, con mujeres anónimas que dejaron las fábricas y veían pasar con languidez las mañanas de abril en la textura de los azucarillos. El tiempo transcurría entre tabaco inglés, se abrían sin cesar las pitilleras y se hablaban dialectos, lenguas entrecortadas de interiores. El tiempo no era más que el gesto de escanciar un té tras otro
y recordar ciudades con calesas, ninguna aspiración más que la luz cobriza. Tánger o vislumbres desde el Café París. Es el momento del poema. Jane Bowles cruza la calle Libertad del brazo de Sherifa, su amante bereber, la mirada perdida, alcoholizada. Pasan por el gran zoco donde hay puestos de papagayos rojos y caminan entre la multitud, la bulia, las especias. Han pasado la tarde en el Café París. Sabe aburrirse la señora Bowles con la elegancia de los elegidos. Sabe sorber el té, los lugares comunes. Queda lejos el Sáhara, las alcobas de hotel desangeladas donde escriben febriles los viajeros. La Olivetti hace tiempo que quedó relegada en un rincón de su piso de Tánger. Tiempo de la mentira y de la amnesia. Queda la dispersión y los atardeceres de gin tonic, alguna que otra fiesta en las mansiones del Marchand. Es el tiempo del ocio y las postales, con tintes desvaídos, con enigmas de la vieja ciudad internacional. Alta madrugada, el aroma a eucaliptos por los senos voluptuosos de la alta madrugada. Amores de 2 noches, la falsa percepción de la ternura y las verbenas cuando acaba mayo y empezamos a huir, cuando inventamos un idioma imperfecto, interrogante, que nos hace más nómadas, cuando un abrazo por la espalda solo cobra sentido en la fugacidad, en el salitre, en los ritos del agua, donde la desnudez es una línea que desemboca en la laguna verde, la posesión o la laguna verde. Cinema Riff. Dejar que el tiempo sea esta evasión en la sala de cine, esta mezcla de planos y ciudades de agua, cuando contamos a desconocidos una verdad desconcertante, después de haber estado frente al mar, frente a la duda y la desidia, frente a amantes que observan a través de biombos. Esta penumbra del cinematógrafo nos restituye lo dejado atrás, un estío remoto, la costumbre de ascender las colinas de gladiolos salvajes, donde te revolvía los cabellos. Aschenbach come fresas, el tinte le chorrea por las sienes, su delirio está hecho de música y efebos. Busca el último soplo de embriaguez, pasa a cámara lenta la belleza. Siempre fui por inercia hacia el amor furtivo, aquel de las ciudades portuarias, Buenos Aires, con filo de arrabal, La Habana Vieja, Lisboa y sus viralbos misteriosos, aquel del bandoneón y las guitarras que tejen un acorde negro y rojo, aquel de los teatros en penumbra con maletas abiertas de tejidos y chales años 20 y nicotina, o el sobrio mostrador donde convergen silencios de licor y penas golfas. Esta casa, que era todo un festival de trinitarias, se ha llenado de una pena extraordinaria. Se ha quedado ya sin brillo y sin calor. Esta casa, la de aquella niña que era mi alborozo,
de aquel joven vivaz y tan hermoso. Ya no es casa sino un predio del dolor. Esta casa que era albergue de mi andar y mi tibieza, hoy no es más que unos pedazos de tristeza. La dejaron sin amor. En esta casa se robaron mis máscaras, ambiciones y un futuro hermoso lleno de ilusiones, en la forma más cobarde y desleal. En mi casa solo quedan los despojos de un cariño, los dos cuartos cerrados de los niños y unas ganas increíbles de llorar por mi casa, que más bien es un desierto. Nadie pasa, hay un sentimiento muerto en esta casa y un dolor que es inhumano soportar. Por mi casa se oye solo mi canción desesperada, el lamento de una vida fracasada. Ya no hay casa, ya no hay por mi casa, que más bien es un desierto. Nadie pasa, hay un sentimiento muerto en esta casa y un dolor que es inhumano soportar. Por mi casa solo se oye mi canción desesperada, el lamento de una vida fracasada. Ya no hay casa, ya no hay nada. Opuestas naturalezas. Del objeto dependo, como el día depende de la noche, lo imaginado de lo real. En este cruce de ausencias, la taza está vacía y nada trama a solas sobre la mesa. Algo
parece suficiente. Lo trascendente, al fin, carece siempre de furia, pero no de artificio, para que la estructura de lo que lo describe sea espacio habitable, una casa menor. Anécdota de la taza. En la mesa la puse, un fuselaje de cerámica y bordes, piel de nada. El agua circular ya no la espera a que se enfríe un poco, a que la boca la toque sin sufrir, a que el sabor despierte en la pupila claridad o señuelo. No la rodea más que la madera de la mesa. Nada le dice al cuarto, pero de alguna forma, a pesar de lo rojo tan escueto del sencillo motivo que la adorna, algo de lo que calla me parece escritura del azar de los dioses que nunca escriben nada. El borde de las cosas. Objetos muy pequeños e indefensos, inofensivos también, un jarrón, una taza, que nada parecen significar aquellos que al entrar en un cuarto nunca vemos. Casi invisible rojo de porcelana, débiles bordes de platos, límites de cerámica que nunca conocieron la piel, el sufrimiento, imperceptibles pasos tras los cuales la realidad, ese animal grosero, se agazapa, deformada e inútil. Serena indiferencia de lo que contiene aire, de lo sencillamente dispuesto para el uso. Pero estalla, con rabia o con descuido, al más pequeño de ellos, y verás en sus bordes convocarse una herida. El espacio entre las cosas, dice John Berger en una carta. La hermana de David Hockney, según el propio Hockney, cree que Dios es el aire, el espacio entre las cosas. Preferir el espacio a lo que pesa, el vuelo antes que el pájaro, el aire que importa a los pintores, el lienzo, no el pigmento, no las cosas, sino lo que separa, ese vacío que no es tanto un vacío como un largo dejarse atravesar por lo que existe, pero no nos atañe. Lo que tu mente no puede contener. Sobreviven las cosas a su uso, a los labios, al ojo, al vínculo que establecen sin tregua con las formas variables del espacio y del vacío, más que todo el amor que hasta esta casa los trajo con motivo, o sin razón alguna. El tiempo va menguando, por supuesto, su solidez, su indiferente forma de estar entre nosotros, pero no lo que tienen de escondite, de lente, de terca superficie que refleja su durable naturaleza de medida. Reloj de arena, polvo, vidrio, espejo. Y así el amor se aloja, el amor que disfruta de menos duración que la pequeña cosa en que se irisa, que el rojo de la taza, que señala un símbolo o eso casi, pues apenas duró un instante su contacto y fue muy leve, de anatomía ajena. Se aloja y es pequeño, y tan escaso que la estructura ignora el metal, la cerámica, las asas, su rito de flagelo en quien la usa. Belleza interior. Quizás cualquier objeto pueda ser descrito solamente desde dentro. Bucear, así,
como si fuéramos nadador cuchara, exploradores de la piel reversible de la taza, de forma que el vacío no nos sirva para nada, no sirva ni para transportar el peso del líquido teñido entre dos cuartos, ni para alzar hasta la boca el borde cruel, el borde predilecto, el que conoce él solo, el aliento del carmín y la caricia, muy leve, lastimera y fugaz de la saliva. Desde dentro no existen los objetos, son solo superficies donde incluso la muerte no alcanza a sujetarlos, ni los ojos. No caben en ellos las aguas del leteo, las cenizas gloriosas de los héroes, ni tampoco la memoria volátil de unas flores, los tejidos de plata. No gozan de volumen, son solo proyecciones para una infinitud que a ellos, no a nosotros, pertenece, a la terca costumbre de ignorarnos. Porcelana. Quizá lo que a este objeto frágil le deban los rescates del olvido venga dado por su confusa historia. Porchela, en español caurí, la blanca concha que el mar deja en la playa. Maravillado entonces Marco Polo ante el brillo del té y los moluscos. La concha donde el mar sigue girando, la blanca cavidad donde, insistente, sigo haciendo girar una cuchara. Breve giro. Esta breve genealogía de objetos también breves insiste al que, obstinado, Orfeo mira hacia atrás y la mujer de Lot se vuelve estatua. Pretende proseguir su movimiento, desdeñar la nota de color sobre la mesa, el sueño entumecido de unos bordes en que posar los labios, demostrando que aquello que deseas rescatar tiene el mismo carácter, piedra estática, que tú, de tanto mirar sus simulacros. Los retratos exigen estar quieto. Para poder nombrarte he de estar quieto. Que en torno todo siga, pero nada se mueva en esta habitación. Que el cortacésped avance en el jardín. Que una radio se encienda. Que se entornen las puertas. Y los insectos salgan en busca de las lámparas, pero tú te detengas. Que los dos detengamos un momento las cosas, a pesar de las cosas. Que el mundo gire aún. Que la vecina grite la cena está ya lista. Que la vida prosiga torpe, infiel. Que los años golpeen en los cristales, pero nada supongan. Que nada me interrumpa. Que no importe este ruido. Un retrato es un gesto que dócil se nos une. La detenida mano, que al mismo tiempo otorga la salvación del darse y su condena. Posee una cosa, es a su vez perderla. Elegir un motivo, desafiar un cuarto, fingir que hay un espacio, arruinar un paisaje, si estrechas la verdad entre líneas de fuga, las ventanas del fondo disfrazarán un prado que se extiende sin nombre bajo
Paul Wittgenstein intenta pelar una naranja. Esta música lleva mucha muerte dentro y una mano. En alguna estancia, piensa, prosigue su canción, la que le falta. Invierno de Nueva York, todo está lejos, amplísimos pabellones de la ciudad de Viena, y el paisaje aún existe porque le pone empeño, salvación o condena de a quien las notas dictan no solo una existencia, un argumento discretamente en marcha, sino cuartos, pasillos, una serie de casas cuya musculatura se despierta distinta, ahora blanca, ahora negra, con cada movimiento. La música es memoria y es deseo. El color que cambia en la naranja, el único cuchillo que insistió contra el peso de la fruta, su terca capacidad de resistencia, el descartado brillo que en el mantel reposa, certificando el hecho de que cada distancia supone una avaricia, una promesa que no aclara de qué lado de la intemperie caerá su cumplimiento. No por hacerlo mal se ha roto el campo, a propósito de los amarillos de Van Gogh. Durante años las cosas fueron amarillas. El delicado vientre de los pájaros, el interior de los melocotones, el viento sobre el trigal como una especie distinta de silencio, la piel accidentada de los limones, el resplandor que envuelve a una mujer bañándose, el espejo, lo que el espejo te hace elegir de tu propio rostro, el clima y la belleza. Amarillo, del latín amarellus, de amarus, amargo, locura, melancolía, la piel de pergamino del enfermo, pero usado primero para designar un cierto tono de verde gastado por el uso, el de ese mismo trigal donde después la sangre empañará la tierra bajo la indiferente, dorada pose de la espiga. Dice Descartes, al menos deberán ser verdaderos los colores, porque no aclara siempre la luz, no se comporta el lienzo como la ropa húmeda tendida en la terraza, que cuanto más la lavas y cuanto más la tiendes, el sol se encarga más, aunque igual se ocupe de su ciclo, indiferente, aunque no tenga ya querencias con el suelo, de hacer flotar lo blanco. Sé que habrá alguna fórmula simple para, sin un gran trasiego de expresiones, hacerle comprender a la pareja de parlanchines visitantes del museo que del color de las cosas no sabía Descartes más que ellos. Desliza hasta este lado una bombilla, abre tal vez una ventana, revienta una abertura en la persiana. Nada sirve. Si acaso te vuelve más penumbra, como ese contraluz prodigioso que al revelarlo, luego, sorpresa de analógico fotógrafo, se reduce a un perfil y a un resplandor, sin rastro de ámbar terso o algo que se parezca. Triste, impulso de conservar que impide que puedas despedirte de lo que contemplabas. Durante años las cosas fueron amarillas, pero ya no. La memoria equivale casi siempre a la química, diminuta y constante, que nos recuerda siempre que lo que podemos ver y lo que no conspiran de forma parecida en contra nuestra. Por aclarar, por agregar un ápice de blanco a la paleta, se ha logrado que el tiempo se inmiscuya a pesar
de la mínima región donde sucede la reacción que describe este último número de Analytical Chemistry. Me recuerda a lo que Czeslaw dice en un poema. Menguan los ríos, menguan las ciudades, jardines hermosos muestran lo que antes no veíamos, hojas lisiadas y polvo. En lengua de plantas dice Chirri, jardín quiere decir lujo de material. Devienen, así pues, los electrones, las moléculas, esquivas e insumisas en el lapso que media entre el relieve y su cimiento, en algo parecido a un jardinero que atiende más al juego de la lluvia, de hoja en hoja en columpio, que a la tarea de cuidar que el argumento temporal no se note, que no cambie la dosis de material en el color del campo.